Iha kinta semana ne'e, família selebra misa agradesimentu no inaugura monumentu Ró Arbiru, ne'ebé lakon ho matebian timoroan Albano Faria, nu'udar tripulante ba Ró Arbiru iha tinan 1973. Matebian timoroan Albano Faria nu'udar tripulante dahuluk ba Ró Arbiru, ne'ebé primeiru ró hala'o operasaun hahú iha tinan 1963 to'o 1973, bainhira lakon. Liuhusi misa agradesimentu, amu selebrante Padre António Quenser iha nia omilia hatete, liturjia ko'alia kona-ba dignifika ita-nia obra no ema seluk nia obra, tanba Maromak kria ita ema atu ida-idak hala'o nia knaar. Maske ohin loron matebian la iha ona, maibé nia espíritu nafatin ho ita. Dignifika kada momentu ne'ebé ita pasa iha ita-nia moris, ita valoriza Maromak nia obra. Tanba ne'e, liafuan dehan ukun ikan sira iha tasi, manu sira iha leten, ai-moruk sira iha leten. Maibé, molok sira bá, sira husik hela buat ruma ne'ebé ohin loron ita konsidera hanesan memória, hanesan patrimóniu iha família, hanesan rikusoin iha família ne'ebé hela. Legadu, eransa ne'ebé sira husik hela. Sira bá, maibé sira husik hela korajen ida. Sira husik hela lisaun ida. Sira-nia isin bele lakon, maibé sira-nia espíritu ne'e kontinua moris. Reprezentante família sente triste tanba Estadu Portugal no Timor-Leste la interese ba matebian Albano Faria nia lakon ho Ró Arbiru ne'e, tanba ne'e família ezije ba governu atu rekoñese kontribuisaun saudozu Albano Faria nia família, liuhusi halo monumentu, hodi sai hanesan istória ida ba família. Lakon ami-nia aman sai husi uma iha dia 27 ou dia 28 de abril, iha 1 hora madrugada, to'o dadeer-saan, ami rona ami-nia aman dezaparese. Ho notísias ida ne'ebé maka ami rona katak ami-nia aman lakon, entaun hanesan xoke boot ida ba ami família. I la'ós lakon de'it ha'u-nia aman, karik timoroan hamutuk na'in 18. Ha'u-nia pai ne'e sei konta dehan katak viajen ikus ona ne'e, ha'u-nia pai hodi liman-fuan hakerek ba rai hatete katak ami bá ne'e di'ak ida ami fila, di'ak ida ami la fila tanba Indonézia halo ameasa ba ami-nia aman sira iha ró ne'e dala rua ona. Ba dala tolu sira sei la fila. Depois ami-nia aman sei konta istória badak ida-ne'e ba ami, ami-nia tiun sira, depois ha'u mós, iha momentu ne'e ha'u mós rona, ha'u-nia aman ko'alia kona-ba buat sira-ne'e. Depois ami la rona ona informasaun katak ami-nia aman ne'e ne'ebé dezaparese até ohin loron. Governu ka, governu malae nian ka, governu Timor nian ka, nunka iha interese ida kona-ba ami-nia aman nia moris nia lakon to'o agora. Ida-ne'e mak ami triste tebetebes. Agora halo ona tinan 52, ami sente tristeza boot ida katak Timor independénsia ne'e até agora mós ema lakon 75 ne'e. Entaun Timor ida agora daudaun ne'e sei buka. Maibé Ró Arbiru ida agora daudaun nia jerasaun ne'e. Ohin loron ne'e ami hakarak hatete dehan iha momentu ne'e jornalista Voz de Timor ne'e, doutór José Ramos Horta agora daudaun prezidente ba daruak ne'e. No mós avó Nana ne'e, mós uluk jornalista Voz de Timor, avó sira-ne'e hatene hotu. Ami hakarak husu tuir ba Estadu dehan katak, Estadu Portugeza dehan katak, ema sei be tripulante be ró be lakon ne'e, ema sira-ne'e timoroan ka lae, raan Timor ka lae. Sira haknaar ba be Estadu Portugeza ne'e, ohin loron be ita uza be lian ofisiál portugés ne'e, bele rekoñese netik ami-nia aman sira be lakon ne'e ka lae. Pelumenus haree netik ka, halo netik monumentu oan ruma tau netik Ró Arbiru ne'e para sai istória ida ba futuru ne'e iha. Ró Arbiru lakon iha tinan 1973, ho pasajeirus timoroan 18, bainhira viajen husi Timor ba Tailándia. Entretantu, Ró Arbiru ho Albano Faria sai husi Timor atu ba Bangkok, Tailándia, hodi selebra loron independénsia Portugal nian, maibé to'o Maumere, Ró Arbiru hetan dezastre no lakon to'o agora. Família iha inisiativa rasik hodi harii monumentu Ró Arbiru, atu valoriza matebian nia kontribuisaun no sai istória ba jerasaun foun.